Las divisiones y la puerta y la parte trasera. Ya nos vemos. Lo que hacemos ahora será colocar la parte trasera o los soportes, ya que en la parte de aquí se va a colocar unos tornillos y esto va a sujetar a la pared. Y por ello le voy a colocar estos dos que tenemos aquí. Si en caso este mueble no sería aéreo, esto no estaría colocado aquí. Pero como este mueble va a ser aéreo, lo colocaré aquí